Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Khiav Dib, zoo siab tau ntsib nej rau ntawm no. Hnub no kuv yuav hais txog kuv tus Vajtswv uas yog tus uas tsim peb noob neej. Ntawm no yog Vajtswv txoj lus, yog phau ntawv uas yog peb yuav paub Vajtswv yog tus zoo li cas, ces Vajtswv txoj lus ntawm no nws qhia rau peb. Vajtswv txoj lus ntawm no nws cawm tau tus tib neeg uas tag kev cia siab hauv lub neej ntiaj teb no, es tsis muaj chaw vam khom, tsis muaj leej twg hlub, tsis muaj leej twg nyiam, tsaug txub ne, tsaug thuam, tsaug saib tsis taus, tus neeg txhaum tag kev cia siab los Vajtswv txoj lus ntawm no yuav txhawb tau tus neeg ntawd rov qab muaj txoj kev vam ua neej kaj siab dua ib zaug ntxiv. Tsis tas li ntawd los Vajtswv txoj lus ntawm no qhia rau peb paub hais tias tom ntej uas peb tag lub neej txoj sia lawm peb yuav mus qhov twg, txoj lus ntawm no yeej qhia muaj txhij muaj txhua rau peb, thiab nws tseem qhia zoo tshaj plaws rau peb yav tom ntej uas thaum peb dua tag lub neej txoj sia no lawm, yog peb ntseeg Tswv Yexus, Vajtswv Leej Tub uas tso los ua peb tus Cawmseej, ces peb yuav tau txoj sia nyob saum ntuj ceeb tsheej ib txhis li. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no puas yog hauv koj lub neej na muaj kev tu siab, muaj kev txom nyem, lwj siab lwj ntsws, tsis pom qab yuav qhia rau leej twg, hais txog koj tsev neeg kiag, hais txog koj cov phooj ywg kiag, hais txog cov neeg uas koj swm paub hauv koj lub neej los yeej tsis nkag siab txog koj, txog koj txoj kev uas tu siab koj qhia tsis tau rau leej twg li mas koj tsis muaj ib qhov chaw vam ib qhov chaw khom lawm li. Tab sis kuv qhia rau koj hais tias Vajtswv yog tus uas paub koj lub siab, yog tus uas hlub koj. Txawm leej twg tsis hlub koj los Vajtswv tseem hlub koj. Yog li ntawd koj los ntseeg Vajtswv, vim kuv lub neej yav tas los los ntsib ntau tsav ntau yam kev nyuaj siab los kuv los ntseeg Vajtswv ces kuv thiaj li tau txais tias txawm tsis muaj leej twg nyiam thiab hlub tshua yuav nkag siab txog yus los Vajtswv nws hlub thiab nws yog yus tus phooj ywg zoo tshaj plaws nyob hauv yus lub neej. Thaum kuv tsis tau los paub txog tus Tswv Yexus mas kuv lub siab mas niaj hnub nyob ntshaus ntsho thiab ntuj teb tag hmo los yus pw tsis tsaug zog vim yog yus tej kev nyuaj siab, tej kev mob kev nkeeg los tsaug rau hauv yus lub neej. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, thaum peb tsis muaj mob mas peb tsis kam nrhiav txoj sia li, tsis kam nrhiav lub ntuj ceeb tsheej li. Tiam sis thaum peb muab coj ib tug mob rau hauv peb lub cev, lossis peb ntsib ib yam teeb meem ua rau peb nyuaj siab, tas txoj kev cia siab, thaum ntawd peb mam li xav thiab mam tig los nrhiav. Yog li ntawd, hnub no yog koj yog ib tug uas tab tom tag kev cia siab nyuaj siab rau lub neej ntiaj teb ntawm no, ces los cuag Vajtswv. Vajtswv ntuj mam li txhawb koj lub zog, nws mam li pub lub neej kaj siab rau koj. Lub neej uas kaj siab hauv Vajtswv tsis zoo li lub neej kaj siab zoo li ntiaj teb muab. Lub neej kaj siab los ntawm Vajtswv los ces nws txhawv hauv koj lub siab tuaj. Txawm koj lub cev thiab koj ua neej nyob ntawm koj lub neej no, koj tsis muaj txhua yam txaus rau hauv koj lub neej, tiam sis koj txoj kev zoo siab ntawd nws tsis yog vim tej khoom uas koj tau los ntawd yuav ua rau koj zoo siab, tab Tab sis vim txhawv hauv koj lub siab tuaj muaj ib txoj kev zoo siab uas yog Vajtswv pub rau koj, es nws cia li txaus siab thiab zoo siab hauv koj ntsuab nrog ntsuab plawv tuaj, es koj cia li ua neej xyiv fab li ntawd. Ces hnub no, qhov no yog ib yam uas yuav kho tau koj tej kev nyuaj siab thiab kho tau koj lub dag lub zog tej tsoj tej ntshav. Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv txoj lus puav leej txhawb tau cov neeg uas tsis muaj zog rov qab muaj zog. Ces nws zoo li ntawd. Ces thaum koj yog ib tug neeg uas tag kev cia siab, tsis muaj kev cia siab li lawm, koj lub zog tsis tuaj li lawm los Tswv Yexus Vajtswv puav leej txhawb tau koj rov qab muaj zog, rov qab ua neej. Kuv lub neej tag kev cia siab, tsis muaj chaw vam khom, muaj mob muaj nkeeg. Vim yog los txog niaj hnub no kuv muaj nyob tam sim no ces vim yog muaj Vajtswv txoj lus no xwb. Kuv tag kev cia siab, kuv los ntseeg Vajtswv, los nyeem Vajtswv txoj lus, ua rau kuv rov qab kaj siab tuaj. Tiam sis kuv txoj kev kaj siab no tsis txhais tau tias kuv muaj txhua yam kuv thiaj kaj siab. Nws txhawv hauv kuv lub siab tuaj, nws kaj kaj siab li ntawd. Tej thaum yus kuj ntsib kev nyuaj siab thiab, tab sis txoj kev nyuaj siab no thaum yus ntsib dhau lawm, cia li ua ib qhov kev xyaum, ua ib qhov kev zoo siab rau yus, thiab ua rau yus tau lub tswv yim los ntawm tej kev uas yus raug ntawd. Hos yav tag los yus tsis tau los ntseeg Vajtswv, yus raug ntau yam teeb meem los yus muab iab liam rau txoj hmoo, tu siab, nyuaj siab, ces yus haj yam tag kev cia siab xwb. Tab sis hnub no txoj kev zoo siab uas txhawv kuv lub siab tuaj yog Vajtswv pub tiag tiag, Vajtswv ntuj pub tiag tiag. Ces yus txoj kev zoo siab no nws puv txaus. Thaum yus nyuaj siab ntxhov plawv los yus yeej tseem muaj ib txoj kev cia siab nyob yus lub siab. Thaum yus raug teeb meem tuaj los yus muaj chaw vam khom, yus muaj tus Tswv nrog nraim yus, yus tsis ntshai ib yam dab tsi teeb meem li lawm. Yog li ntawd, kuv hais rau koj hais tias, koj ua neej nyob ntiaj teb no, nws muaj nqis dab tsi rau koj? Yog koj txoj sia tu hauv sab ntsuj plig, koj tsis muaj Tswv Yexus lawm, koj tsis muaj Vajtswv los kav koj, es nws yuav muaj nqis dab tsi? Hnub no txawm koj yuav tau ib thooj kub loj li no, ib lub tsev siab loj, tab sis koj txoj sia nws twb tsis nyob kav lub tsev ntawd tau. Koj ua neej nyob txog 80 70 xyoo txog 100 xyoo xwb, koj dua mus, koj lub vaj lub tsev ntawd txhua yam ntawd yuav tseg rau tom qab, koj yeej tsis tau ib yam li. Koj mus dawb dawb, koj lub cev mus ua av lawm xwb, hos koj tus ntsuj plig Vajtswv tshuab pa rau koj thaum Vajtswv tsim tib neeg no, ces koj tus ntsuj plig ntawd yuav yuj li si mus saum Vajtswv, nyob qhov chaw Vajtswv npaj tseg rau cov tib neeg uas tuag, hu ua tub tuag teb. Tub tuag teb no mas nws yog ib qhov chaw uas cov neeg tuag, thaum lawv tas txoj sia lawv mus nyob, koj tus ntsuj plig yuav mus nyob qhov ntawd. Tab sis tus ntseeg Vajtswv lawm, Vajtswv tias Vajtswv yuav cawm tus neeg hauv tub tuag teb los tau txoj sia daws dhawv mus ib txhis. Es yog li ntawd, hnub no koj tsis txhob cia siab rau ib yam dab tsi hauv lub ntiaj teb no li. Hnub no los cuag Vajtswv, es txawm koj nyob hauv ntiaj teb no koj txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv npaum li cas los Vajtswv mam ua tus txhawb koj lub zog, mam ua koj tus phooj ywg. Hnub no koj tsis muaj phooj ywg, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj zoo nkauj zoo muam, koj niam koj txiv tseg koj ua ntsoj ua ntsuag. Yog li ntawd los cuag Vajtswv, Vajtswv mam ua koj niam koj txiv, mam ua koj kwv koj tij, mam ua koj tus phooj ywg. Koj yuav tsum los ntseeg Vajtswv koj thiaj li paub hais tias Vajtswv yog tus zoo li cas tiag. Vajtswv ua yus niam ua txiv zoo li cas, Vajtswv yog yus tus phooj ywg zoo li cas. Mas lus ntseeg Vajtswv, Vajtswv mam li qhia hauv koj lub siab tuaj. Yog koj tsis nthuav koj lub siab no rau Vajtswv los nyob hauv koj lub siab ces koj yeej ib sim neej koj tsis pom hais tias Vajtswv yog tus zoo li cas. Tab sis koj nthuav koj lub siab no cia Vajtswv nkag los nyob koj siab koj mam li paub tias o, Vajtswv yog tus zoo li cas tiag tiag. Yog li ntawd, los ntseeg Vajtswv, thaum koj txoj sia tu lawm Vajtswv thiaj li coj koj tus ntsuj plig mus nyob saum ntuj ceeb tsheej, txais yuav Vajtswv Leej Tub. Vim Vajtswv txoj lus ntawm no, puag thaum Vajtswv tsim ntuj tsim teb los, Vajtswv yeej npaj hais tias yuav tso Tswv Yexus los tuag theej neeg ntiaj teb lub txhoj kom neeg ntiaj teb tus twg uas ntseeg Vajtswv Leej Tub uas yog Tswv Yexus, txhua tus yuav tau dim hauv tub tuag teb mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd peb noob neej twb tau poob tso kev txhaum thaum Vajtswv tsim tib neeg los, tsis noog Vajtswv lus, tib neeg thiaj poob rau kev txhaum muaj kev ploj kev tuag, tib neeg thiaj li poob rau hauv tub tuag teb thaum uas tuag. Tab sis Vajtswv yeej hlub kawg nkaus li, Vajtswv yeej npaj Tswv Yexus, npaj Vajtswv Leej Tub los ua peb tus Cawmseej tuag hauv qhov ntxa tau peb hnub, nws sawv tso los. Thaum nws sawv tso los no nws qhia tau hais tias nws cawm tau cov neeg tuag sawv tso los ib yam nkaus. Muaj hnub peb tuag, muaj hnub Vajtswv los, Vajtswv yuav hu peb sawv hauv qhov ntxa rov qab los, zoo li uas Tswv Yexus twb tau sawv hauv qhov ntxa, Vajtswv twb tau sawv qhov ntxa rov qab mus saum ntuj. Vajtswv txoj lus hais tias muaj ib hnub Vajtswv rov qab los tos peb cov ntseeg Vajtswv mus. Thiab Vajtswv txoj lus hais tias hnub uas Vajtswv yuav los ntawd yuav muaj kev tshwm sim, kev tshaib nqhis, yuav muaj kev tsov kev rog, yuav muaj kev av qeeg txhua qhov, yuav muaj ntau tsav ntau yam kev txom nyem, niam txiv thiab me nyuam los yuav sib ntxub sib ntsauj, tej kwv tij los yuav tsis txawj sib hlub. Ib txhia yuav thuam thuam cov ntseeg, ib txhia yuav tsim tsim txom cov ntseeg. Yeej muaj tseeb, tej Vajtswv hais no yeej tshwm sim los tiag. Yuav muaj tej Vajtswv cuav, yuav muaj tej xib fwb cuav tshwm sim tag nrho. Yog li ntawd hnub no thov caw koj los ntseeg Vajtswv. Txawm yav tas los koj lub neej ntsib ntau tsav ntau yam los, hnub no los cuag Vajtswv, muab tso rau Vajtswv tag nrho, Vajtswv tus kav, es los ntseeg Tswv Yexus, los ntseeg Vajtswv, es txhob nyuaj siab lawm. Thaum koj los txais yuav Vajtswv lawm, muab koj tej kev nyuaj siab tso plhuav rau Vajtswv tag nrho, cia li ntseeg thiab muab Vajtswv xav rau koj lub siab. Xav Vajtswv tas li, tso tej kev phem, tso tej kev hais lus phem, tso tej kev lus tsis zoo pov tseg mus, xyaum ua lub neej pub rau Vajtswv, koj thiaj li yuav paub Vajtswv tshaj thiab koj txoj kev ntseeg thiaj yuav loj hlob hauv Vajtswv. Yog li ntawd los cuag Vajtswv hnub no, Vajtswv tseem hlub koj, Vajtswv tseem tos ntsoov koj li ntag. Es thov caw koj los cuag Vajtswv ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, nyob zoo rau nej.